tiga toimoke itoba kwanira mashabiki itase mwaika Kirwanda Junior tiga toimoke itoba kwanira mashabiki itase mwaika etwanjera nireye kworokia ngamu twanjete tuatete Basani baitu mwesi mweigwe Titori kogo siebite biyo tobi watete Aya gukwanu tori gukumye Ngeti tole na makuni Mausikine ligato bainyo liakene nigoge koroma Igueterende Negate Mararu Imeji wita neba Nebe sangoli ya neba niji chongu sibia Nisako bime sigongo imuke Nebe sangoli ya neba niji chongu sibia Nisako banu bosangili koe Osobo meidi matatu yansi negasie Nisako banu bosangili ko Osobo meidi matatu yansi negasie Nisako bamu jengo ngokora Irangi ngoka guse bikoro tongo sona Nisako bamu jengo ngokora Irangi ngoka guse bikoro tongo sona Nebano gusi bya Kigali Utijama gureke nyosi yansi negasie Nebano gusi bya Kigali Utijama gureke nyosi yansi negasie Tikwana ko Ego tuchakire muri buri bigete chakora senka yo mu gusi 94.1 Steka chabuto kire ni komina isara na megore chinse chiganinya chabona mambe bwa kire bya Na kimaboka mashabiki yenka yo mu gusi mashabiki yo muri buri bigete cha okugena kwanenganya sana nabanchira mwaboka buya mwasoira sebiti chabino stengo kingo chako muri buri bigete chakora senka yo mu gusi Igongo kwanira guseni gongo gamba n'abantu barasebiti chabi abo basoire chinsemo bagendrete kwerigeria abone wetenya gukagwa abantu baisa goteberera mangana yebiti na atwebe ko koregasi
twateba nga twensi tigatoga ndegeti chatokore gasi oyo gyakora gigucyano oyo gakora gigucya ekero twensi tokonyorenda mwamute gotoka ari bero ndigotoka karibu sana bono mwancho mwategari meyo murobere begeti chari tukerigari ala mensi stariki ni sana nemo chumote nyuga 3 mwaka 2025 Gere togende asobwa mubaka chinsa chiri ni sana nebere cha mubaso mwancho mwategari ngo semigo kumanya nabayigo gokogo kyamo ni chingero chingi yora chigo shinyore meyo murobere begeti cha bayigo litkerigari ala mensi mwancho mwategari nimbwa tabagena igasi studio igomba tabageni kurase company ne ya Safaricom setura chigo twara chinkwana atwabire toko barentera e campaign yiga Safaricom ya barentere ya data double e campaign yiga twabire toko bamanya enchira mubwenderete gutumia data chiga cha double na kieko gerero litkeriga rero mbata bageni kurase company ne ya Safaricom egera bachiko kumanya mange ekero kende onye kubwata libo lindilionsi baada twakorere chinkwana chetu ninchigo kwari bagaye buno motegereri obaboli amabole bagende bane bayikira se studio eteke ya moyo kaiga kanyaku yariga ninko barenta ndi koranchi to kuneke minero getiga senka yo mugusi 94.1 nigera bato tebinge company yiga ya Safaricom ane mono chingeke chigabago chigo celebrate gosabago chengera emyaka 25 kuri company yiga chakiwa omotinyi 10 umwaka oyo mayaki company yiga ya Safaricom ebwate ucha sabateja baye gosentu na bali tugutumia umutandao gosela ine yiga ne ya Safaricom ayongati ayanda mangi mwancho motegeli turachigo sanga muna bagende bane bayikire ase studio aseta ekaya moyo ka erebosio no nyashite kandi ucheche amenyo kiregaiga nganchere mbare entera bagende bana ase studio wangokore imeji guitane bana masamba ngoitera Kobe mesigo ngo imuke nebesa ngoli ya neba niji chongu sibya Nisa kobe mesigo ngo imuke nebesa ngoli ya neba niji chongu sibya Nisa koba no busangiri koe usobo meidi matatu yonsi negasie Nisa koba no busangiri ko usobo company ya Safaricom bono nigiguche gochengera emyaka 25 yani Silver Jubilee eliogo chenga amonaye bono nigo bakoreteire data double asuko bata star 544 hash ogende exception number 2 nabo kwenyorera data bundles chao ejichigo cha marakabiri umirana na inche du omunyakirogo kira litukuli Jumatatu ikalitukulia Ijumaa uchakira chinsa 12 chamambe wikachinsa 3 elionkomanyenga kyole nyorere data bundles chao echigo cha marakabiri. Safaricom is for you. Simbwatse ayangu amwabeiri numuko yarora ono mwatebereire bitine nigonzinyire mamwe bira magenderero ono mwatebereire bitine nigonzinyire mamwe bira magenderero tokonge yakubugyo musiki kenengelia nigo mugutu gwatia bororo Yes, bina nago tabyo mwancho motegeri ritkweri gari rero asumurubure begeteje kurasenka yo mugusi 94.1 nigombate abagani kurase company ne ya Safaricom bayikira igase studio atotete ko yanda se chinkwana cheto cheri tukuri rero twabere tukuba manyigoro ye campaign yiga nago tabi ya data double yiga mwabere moko igwa ane nasumbo umurubure mu minchorimi nere MC Dodo sinarona de mayaka pregedia na kieko gara litukuri rero na barentera igase studio goseto baretera se studio egere batomanya mangigoro ye campaign yiga ya data double atwabere etoko nyakobamanya korwa se studio bagende bane bayikire inganchere mbayeri baga egere baba sogeri ekero baba sogeri baba manyi barabumba rabyaba ekero kende nonye ne role ya se company ya Safaricom nerelie nainde ngakibalega alafu tumanya kogenda se chinkwana cheito bagotebanga ladies first asenge nchonga nindo cho musubati gaiga okorolekana buyo konye gusmile ngora
tigancha kena ladies first kora nche nkwanire bategali bane obamanye ng'akyokoro kwa anakero kende role ya gase company ya Safaricom nereri. Okay, wakire abantu wa Kisi FM. Wakire byakegima. Okay, yasa Marieta nkoro kumorin boyani Gasmir. Nchene TDR Kisi Town East. Echine chinsemo chiakoro daraja gotirimbo kagochi Gesonso. All the way to Nyamataro up to Mosocho. Kero goteba TDR ekingi bono monginoga okarari Community Trade Development Representative. Ekasingo kora nko make sure abantu bare ground bare bya. In all products cha Safaricom kutete M-Pesa, kutete internet, ebintu binebyo, anything to do with Safaricom. Yes. We take care of you at the ground level. Na tukuri. Yes. Okay, asante sana. Karibu sana Maureen. Asante. Asomoro baliwege ticha more no mungwano ndega iga aturige to mututu maitinga kurasa baganya sai bona kitogo cha kontangane. Kora nche ngwanerio ma ngwanerio ma shabikiane. Biamono shabikonsi ya Kisi FM 94.1. Yes. Ariana ngoropu Enoch Ogesora. Kokorane kampuni ya Safaricom PLC. Timaitinga ngakiri iri agoria chari aba. Yes. No ngiwete. Okay, kwachakabia. Biamono soko togo harigania iga. Ese Kisi FM 94.1. Yes. Ariana ngoropu Enoch Ogesora. Ngokora na kampani ya Safaricom. Yes. Inje ngokora muna customer service executive. Somuntu Yes. Je no mu bisabo bwereri obuya. Amo bisabo bwereri obuya. Okay. Ono kerore bosonga edukerie itenene. No konyora. Egento kiagera twacha igarero. Yes. Esengenjo twagani torasanga. Nege na Kisi FM. Nabategereri benka yomugusi. Nabategereri bawo bonsi. Tubatebi ingi Safaricom yabaroseiri na kie bakagerete. Yes. Na kie tagetebere na barabwo na mange. Okay. Karibuni sana. Haiga no enka yomugusi limogo cha mweigwa onye it's your first time goikagaiga. Feel at home. Funa bago cha bateba. Tutaragenda singana yaito enene ya campaign yiga twabere togote yo motegereri mubwate bune company ya Safaricom. Kero kende no moto mugano mo kebwe company ya Safaricom igere kero kende ndo tamanyeti anya understand buya tumane ko gendra nechi inkwana chinde. Mbiamona. Company ya Safaricom. Yes. Inyokole omukenyo muzalendo mugusi no maetenge company ya Safaricom nere gokoretera okobwa gwa kesimi. Ase bali babwate miaka ya chire iga kidogo. Yes. No maetenga no ene chibese twagatumire gwetera post. Lakini bano Safaricom ega chicha. Yes. Ega koletera M-Pesa. M-Pesa ogo tomachi besa koruwe so montoyo omogo chio soyonde ogwa kana mache TV ebintevinga. Na ende abagusi mwanya getingira antu bagosoka baligi. Abantu baita bange mbalesiko. Ono kole gose Minnesota ali dose Delaware. Yes. Breakfast ye cha okonyubusia. Kole gose Middle East Qatar. Yes. Mwana wana wako gotomere gento beke mono. Ene njira ya moya M-Pesa. Haya, otiri mboka igabona sama amakwanera telecommunication. Togo kwa okugamba no muntu network ire very clear. Okugamba no muntu ole Nairobi okubuganga no ale sikonyuma moina. Haya, ntobwate data. Boni igamana tokugamba iga ekikwanza na kikenene giatoleta iga. Ekina kikerenge kenene. Ekenene. Data. Sai muntu taiyo otabwati simi ego access yo mutandao. Yes. Iye minetinga abategereri baito customer chito cha Safaricom. Yes. Babwate oko ba eiru kubwoko nene o access ya internet boniga. Katesi ya Safaricom. Tuabere iga emiaka emenge. Emenge ne muna bono iga celebration ya data double oko commemorate emiaka 25. Tali ayuka. Yes. Ntobwate bitengo binde bya Safaricom muna M-Pesa Foundation. Yes. Safaricom Foundation.
nkagerete chisukuru chinyinge njiro twaumeranire na chirochio yes chigurupu chiaba abang'ina n'abagaka twabaire binte binge Yes. chitangi chia mache ebirogo chisukuru Yes. bali bakonyekire ngagerete nabo bamanyete ng'a Safaricom twaberera iga naende ntoli korosi besa twende tutame toli ntutweka ngochira nitoli gocha wow igonga kando na mang'ana kando na gokonya abantu asense meli yobwerani bwa mang'ana naende ingocha muri nonyene ground mwasira abantu eribuya kegema emyaka nirega igwatabanga igomogo sherekea 25 years Ewa. koru company ya Safaricom ichaka timetinga ase emyaka yiga 25 mogo celebrate emutenyo 10 inubune company narali ali mwachiviria ase emyaka yonse murate ne motebenga we are so proud go celebrate emyaka yiga 25 akambia mono stengo liswali elineligia yes naende muna narure gokwana chideka chitaraera nyinge ebinto nebingi twakorire yes twachakirese mpesa twachase okugamba mawasiliano Yes. twachirese data naende ntogendererete naende egento ngeroge koro ku social corporate social responsibility naki kiagera nagamba igoro ya Mpesa Foundation nagamba igoro ya Safaricom Foundation yes nagamba igoro ya ndoto zetu ebi byonsi nogotema ng'aki twabaire okobua gwokogamba na gutuma chibesa lakini rende nabebwenerete naende tokoempawe gostoko echingurwa emuna mwanya getinge gosoma Kenya omutejo Safaricom onyore ko gerobo kimabwa obobuya senje minto tokorigereria masomo yes twarigereria mang'ana ya afya twarigereria mang'ana ya social support ebinto nebinge tokorigereria igoto chake ko barastengo ng'aitu akonyire twikire itokobera bakamangi ntogokora asante mbia muno aso okomanyerio motegererio nebo tegerete chinga kibine chiga mu rubiri wigeticha igoro ye company iyo ya Safaricom iri anyarire gukora na kero kende no chigota inga na ali mo bangete guchikora ose your future plans asibani gasenga nchondo chinga chiteka chonsi chiachire nigonta getengenda sekirenga keria kenene kya barenta ya studio twabire togo semia na kumanya bategereri baito igoro ye campaign yiga e company ya Safaricom ya rentre ya data double tumanya mangi goro ye campaign yiga twabire to kumanya bategereri baito okay mia mono naende data double ne promotion yes ne kerongo tebe promotion ni minetinga ne offer oro resegika egeke ya chake to mutienyo yo kabere eko mutienyo kane yes ono data double egento kiagerete kwanza tukanyereta ne linga ntobwate abateja baito yes naende ntomanyete nga mbaga neti go access ya internet naende somo gusiolio ntegerete boniga Yes. go access internet eminetinga na bogo so Facebook so TikTok so YouTube so each social sites yes asa abana bali motomete skuru na bagotumia data echi ba access internet baligie ebinto basome yes bakore research bono ntomanyete nga ne omotejo ito naga neti data yes bono tukarore nchira ya moyo komoira ne limbu ya mono na komotebinga ntomo nyanchete ntomanyetenga na rororo tukaranga tikatoche ne promotion ya data okugore data ye twa commenta an equivalent Okay. okugora data nyore kwagora gosengwa 1 GB twa commenta 1 GB yende posa na kyo motegereri akogora data ichiga gwatebire boni ga omotegereri itonyo kobwate simi ne bogori ne bwate koboko nabona bwatire yaneiga kwanza stengo nayo gochaka Eh. nayo motegereri ono mutanga yes bono kikwa bwatire simi yao kobata star star 544 hash 544 ash bata call ke batire kikyo kwa kesi nabiko okay ero bono kero kwa batire okay ai wa waikira abo tinde tingo minyoki mono nonga saine gochi waikira abo omotegererio ito esimi yao bwata ikabwo kogo ikabwo yes option number 2 imeniletea data double very nice Bono gabo no kobata na bego kuoro kichi offer chiria Send. yo bwate muna stengo tigera ndetera
ngendrete kumataga igende terbu yangora timaitinge kera abantu ba Safaricom muri studio nende ngakene twakete tugonsumbwa yes terigo chigogosumbwa terigo chigonsumbwa murega iko yandetere chi offer chanega chiofa chiao bono gochore yemo iluganeti na endo ise koligere buya chiofa chie kobekere tabu ne koligerete gochimotu gabu nango koegure ani equivalent eyerengana inene eri gwachora bono acha ni chague option 1 send emanya kondete option ingwakana na Airtel usina M-Pesa bono inching ochora no kwao chibeso tete kogorere ofei echirese M-Pesa gosese echirese credit na bekira se credit yes mwencho motakali aigase studio nikonde amona bageni kora se company ya Safaricom na bwabo igweta bagendete konya gotosemia igoro ye company yiga e company ya Safaricom ya rentre ya data double agere echiko go faidi go sewe chiko nyorubuya obuya ni gobo go chasora yebuno motejo gotumia mutandao go so gotumia line yiga ya Safaricom ugeta Safaricom asinga nchonga kerigento kyabere digital na ekero by the way bandatere na confirmary thank you for purchasing echirinagora abagonte bingi expiry date bakabambekere gayo igo na bere raisio omotekera liga kogenda sisimi yae yakoboko and by the way moche tibosa morini morini toche tibosa unajua wewe uwezi toka hapa bure lazima utuachika kitu umete nonye no mochi abantu bali bako gache bintu nabanyina onye gutagete kende go kwenda somonyina morini nante binga nabwate e credit arachi kwa bategereri bane abategereri 10 wantei yes bate credit ke bategereri 10 ona botoko ba igabwate credit ekiaba tegereri 10 ikoranje omuntu bweka tuguchikwana uri go participate exactly agenda sesimi yawe ne yakoboko omate star 544 omate ash agenda option 2 ya data double o purchase chi data bundles chirioragani on forwarded message yugo chase line yani ya SMS ya studio ya 0791088922 message yo Safaricom ego korentera ago confirm kugura chi data echu double ne rontagete on forwarded go chase line ya SMS ya 0791088922 agere morini akorebu ne binyoro binde abantu mbarenga abantu 10 tayari ndo chekega morini abantu bachakire gutuma igo motegerari ene kyango nganko bore egati y'abantu 10 bono barachikonyori credit ekyo morini abwate ekoroiga ase studio ekero togosuka bosio now that motegerari ogurire chi data bundles chiga cha double ngake ekero kwenda kugora gusini cha 50 chiribago kwa na ndigo bago komenta erebuya ni maitenga echigana bochigo konya bono mwatanga banafunzi by the way baniga kirigento kyabere digital mwanafunzi umwibuli onde bwensi obegeto mwana gusine college gusine university ekero bari kwena one school go iwete requirement ngaki ige etakero mwana igatware smartphone data echigana bochigo konya mwana oyogo boniga none birasi abantu igo bago soma online na bako genda kore nonye ni research egera chiko kori biya nonye na sama somae ekero tukuri na bono tukwanere abangi na abayiga bane ngo kwanira boniga bategere tumurubiri bigetecha mo nabagaka barasegetecha kyabo ikonta etemba seminga nchera ki data echiga double chirachiko bakonya kero kende umuntu nara ontegere tokwani gusine bikoroto umuntu nara ontegere tokwani guse ere no murimi igakoni igagosimeka gusine mesi gusine bituma bone gabana twatenga kirigento kyabere digital nonye ne market go koligi digitali sindio bone gana bako genda chimbuli cyago koni gusene one chinga ko cyago koni o akebicha kyobwate simingi yege ogorete kuri Safaricom wake bicha buya obeka status obeka somotanda obeka Facebook obeka Twitter obeka WhatsApp obeka andonsi yari asoko beka abantu nabakora nabona natwalekega ni moisonde gana ategete chingoko ngo chikweta agari ase WhatsApp ya status y'abantu kanyoro umuntu gakoni chingoko turochi ekambera raisi tindigo chigutumia fe abono ngane chironko genda umuntu yigo na nyore raisi kwanyore chiro bwango igaje buno mongino ntegerete ayabuno mugaka ontegerete nere buyo participate ase campaign iga ya data double egere ego konye go boost nonye ni biashara byao
erebuya gose erebobe erebuya pi inubune timaitinga inubune company ya Safaricom kero kende ngikere kyabasugumete mu karenta e campaign yega stengoli swali eneligia yes ande buna na batebiri mwanya getinge go sabateja baito bonze ba Safaricom ntomanyete abantu abange yes abantu abange mono ba access internet obuge masai ine internet yes na inda abana baito basomire abayiboli baito nonyene kero geikire go sinesuku kuchi gifts neji simitoko ba smartphone bono boniga muna toko gamba iga ntobwate more than 30 million active data users ba Safaricom abutali bantu basinini abuna bantu abange abantu chi million ye 30 bagotumia data ye minute mbabwate smartphone bono ruche kerota getego te yo mote jombu ya mono mboro ko endo ligererie getengo kerikere kenge ye minute keroto waletire offer ya data double etoko impact ko setoko abateja baito more than chimilioni 30 bago benefit atima tinga kero montago re data ichiga chia double ntiranere chikumwe limit ya sobo tumekibwaye ya iko nabo gukora kindi gyonse gukora kindi gyonse nabo basoma na gwate ba Facebook WhatsApp ebintu byonse tebwate limitation ngeye bono ne ya TikTok yoka iko gatube yabonde bogocha na data ichiga chia double mborabyo bono toro chinga togokoa data yes yechi pesa chiri chiao na ntwa comment echu wow ese omonu oyo bweke songo tawote anga buy one get one free bone minute ngaki ngogo kugura 1 GB ogo comment 1 GB en iribuya kegima mirongo 35 nese to steka chapto kiro mancho matigale chinsa ninya chabona mambe kana nkajo magusemo rubuli bege teacher igase studio nigonde hamuna bagani kurase company ya Safaricom company ya korre mirimo asegeka kimyaka egochiko chengera bane kimyaka 25 yabera se chiro na babo bakonya gutomanye igoro ye campaign yege Safaricom yega company ya Safaricom ya rentre ya data double ego nago tabinga igase studio abageni abiga batarachi kogenda mbabwate credit bakwenana gochia sabategereri bategerete geticha bono iga na inde barachi go participate ya se campaign yega nago tabinga rais igento yoko koragenda sesimi yagone yakoboko amatasta 544 genda option 2 ekorentere data double o purchase data chiri uranyari n'ikibesa chiri korengana n'ikibesa chiri bwate gose ekerengo keli otagetega data ekero kwagurire Safaricom ke kugotumira confirmation message ekotabinga thank you for purchasing ekiwango kerigichi data kwagura a message igontegete forward go chase number ya SMS ya 0791 088922 message yon forward go chase number 0791 088922 morini nachikuba credit ekero otogochigokora iganta benga igabwate credit ky'abantu 10 already ndoche igabantu wanachangamuka na entegete oboyo mobwa abantu 10 bakonyole credit rero oswere naye asumo yani bado igokugura data bundles na endowment credit kende na endowment chibando rero ndoche abategeri banego bakogamba nabayiri bawo bali mache ngumbu rero abategeri banego bakoni nonye nebintu byabo asumo tandao leo kitaeleweka ekero tugusika bosyo abageni bane kurase company ne ya Safaricom one sekero motegeri yagurire chi data ichiga cha data double nchibwate expiry date nchibwate expiry date naende kero kugura yes na bego kworoki expiry date nere rororo nero na bokugura ensayemo nero ya mbaka tukogati nero mbaka 24 hours ngobono bochori no bwo kero gokoraki kero kugura na wani sekero na agurire asinge nchonga watebiringa nero ku expire after ensayemo yende midnight yende 24 hours kero kende kingenda tekonya gutumia data cyane nintaka kumanyanga ngakibono chitigalite balance ngakitigalite ekere manyanga nakinga kali bintu bya no mutandao ngakyo motekeli ara check kumanye balance nabo ko batana ende bado you ya star 544 hash and then you check balance you ya star 544 hash
egere ogenda se option ya balance. Yes, you check okay balance. komina kenda chiteka chuka chitigara tu mancho motegera licherege chinse chiga isano cheboro mambi igatogendrete amo ni echinkwana ako raiga se studio meyo morobero begetecha mona bagendi kura se company ya Safaricom atagendrete konya gukwanira nigoroye campaign yigaba rentere ya data double ringete go korentera obuya ayebuno moteja o Safaricom muna nago tebi na inde ngaiga se studio ntubwate abagenya bega bante biringa mbachikwena ne credit gocha se aba tegerali komi na inde erikonyori credit kiga raisi kigma egento gyoko gokora nigo kogenda se simi yago yakobo ko participate egenda se simi yago yakobo ko matastam 544 ash ekera kwa matresta 544 ash egenda se option 2 ego korentera data double omate okay alafu emenya ko korentera echi offer chiri obwenerete kugora chi data chiga cha double ochore kiwango keriotagete ekera wachorire obeka okay ngo korentera bar option igo wakana gwetera M-Pesa gose Airtime onyen M-Pesa nayo gochora once kwa gurire data echo cha double koranche message yo Safaricom ko gotomera go confirm nga kwa gurire chi data bundles intomere gosenye forward gocha serenia na SMS ya 0791 088922 namba yo ni 0791 088922 egere tochigo kwa credit iki togukura. Company ya Safaricom bono nigiguche guchengera emyaka 25 yani Silver Jubilee eliogo chenga amonaye bono nigo bakoreteire data double asuko bata star 544 hash ogende exception number 2 na bukwenyorera data bundles chao echichigo cha mara kabiri umirana na inche du omunyakirogo kira litukuri Jumatatu ikalitukuria Ijumaa gochakira chinsa 12 cha mambe goika chinsa 3 elionkomanyenga kyole nyorere data bundles chao echigo cha mara kabiri. Safaricom is for you. Yes, merongene na nyisteka chapto kiro mancho motegele ori chinse chigani chabono mambi kera toko gendra nechinkwa na chito igase studio tokenete konya gukwanira igoriye campaign yiga ya Safaricom ya data double ba korentere era chigo kukonfaisha ayebuna omuteja o Safaricom egere ko yachinga kicinyorore kero kogenda so mutandao okore bintu byago buya ekero bwate data achisaine ekero omuntu agolire bona bono igana agenda nche by the way nagora chi data bundles cha nega iga cha double chira isa kwera onye nabeka gose igonta gete chike kya 1 hour 1 hour yiga onye orenga igekeke kya 1 hour kero kya erire tina kora kiringa kirina bwate gusige ntugete narenge okora so mutandao tina kora naende munganchirengirane naende ingore data chinde cha double obu yabwe ofeye nelinga nabokogora mara muno ragani yes tebwati limit tebwati limit yebine tinga nyore kwisane kwa onkora ikirana nabokogendera kugora naende nabokogore torochi munariri yako achi option mebere isato ogore yentangani nyore keri kware gokora tutabogeti ogore option yende yakabiri nabokoirore option ye ikwagora igana bonko nya koirora boire yes nabokogora as much as you okay onye kero kende na option 1 nalenge go balenge go nchachi go 20 bob yes lazima nga inendengira nekogoreri na tinko naende tinko nangole option 2 bono nokogani kwao okogani no kwane ntoliko ko tanga muri ko limit injerende yonse kero kende ningani kumanyanga kero muntu agorire data ichiga cha double kura se company iga ya Safaricom nanya ari go sambasa ofe yego cha so montonde this one neli yastengo lakini ndete tomanyoko gani kwa Safaricom kero twaletire ofe ye etutagete kogota imbi ya monaye muno muteja nainde okogani kwa itonkolinga ayo monyene onyetumie bono koirane riri bwali eri nelinga era ini nei yao lio linyo gotete gokonyo ndatumie esimi yao ramo era kitoko nyara komutomera data eri kwagora
inche na mwesi miana atumie na data chiri nagura osomo credit neragure neragure okay mbia mono sana emirongene sana na mochiteka chia butokire gachinsa ninye chabona mambito kende tene chingwana chaitu mwanjo motekereri ndaite kora abuguri chisimi berese tega chabatekereri onye kubwateli ibori ndalio nsiwekeraga butarachi kugenda ne chingwana chaitu kora nche chisimi chana igase studio na igwire 0706181822 na 0796988630 eni namba yabangina onye kubwateli ibori ndalio nsi nabo kobori gere bakobeke bya naye obigati yabateja ba Safaricom bawenjoy offer yiga bakorentere ya data double mbatageti monto nde bwensi atigari siko igo batagete kero montaso ime kero montanya orobu yoboiga nalio ebinto bigocha byababuya kege mangake bona chisibichene ga studio weka nabogo toma SMS na gotabingamba bwate credit kitoko chokora chinkwa na chaito mbabwate credit kucha sabanto 10 elio konyole credit keiga abako participate ase offer egento gokora genda system yagone yakoboko matasta 544 ash again genda se option 2 ebwate data double akurabo omate ash omate okay ekero sotomi ekero watomire ngokorentera bare chi offer chiago ogore offer elio tagete ya data double ekero kwagorire bakorentera message ende bagokoboringa igotagete kogora na credit gose gotegete kora na M-Pesa ekero bakorentera enchirenga bune yo ekero kwagorire ngogotumira bale message yo confirm nga kwagorire chi data chiga cha double message yo nero ntegete on forward go cha se number ya SMS ya 0791088922 0791088922 on forward ndo cha chakire go ikagaiga igo babwate credit ky'abantu ikomira kinirende tigana bogori chisimi cy'abategereri allo enkayo magusi allo hello yo mwana ndo mitona kibuga akire ga studio bakire byakegema siri ya medical marine ndibango tiko boni wasin ngoma yosin nda ko bodi swali yide ko se ma kwende mangana mwabwate na boko ma tuna boko bora ko ndo ko sabu mokopo wa sabire mwana minto yes amanya konya wana ba nakire tibe sabano wotiko che kwanya tibe sankia ni kisinginye wese sana wapni matna sita kile gote aba andiri kwa sabire kende wase kisingi sana nende kisa nendo ko sabu alikuwa nyana antiangacho sababu lele die ndo mana epa odi ne kisingi vere tipe pianacho alikuwa nyana pianacho baka inye okay asante sana tumetingo kumwene riboli ya tarabogoli yalinde mbia mono eli talia yandali bwata ensuri ya maita ensuri mbia mono ensuri ya isuali eli na aligure yes na ende stengo ntete to semi lero twatebe togo semi na ende tunako toba manyina kuba semi na kuchingira sobwamo mbia mono bono nabo ikonyarekananga eraini yao nebwate subscriptions abantu abange muna balinkora balinko attend nabo konyoro mu customer chire eraini yaye bwate subscriptions atamanyete bono koma esengenjo raini te kona cha credit kiao bosa yes lazima nebwate subscription either yo monyene ukabeka kumanyete gusota manyeti na bekonyarekana gose balito bwata abana nyomba yes ororire advertise TV osotegereire advert korukisi FM 94.1 yes obatire bono bwenete na endo bate simi yao orusi chi subscription chirio tatageti na kyoko bakonya ko bono inyore ko bwate simi yao motegereri bata star 544 star 100 star 100 ash option number 5 nkiago teba bustengo ligero lingonte star 100 hash ochora option number 5 ekondetranga my subscriptions bono gabu no kuligereri check what active subscriptions you bwate okay option 1 ekorentere ebintu biri o subscribe ingo kworo kiere stengo ngi kwaro lira ebu wabo nje abone timbwate kende nje okay
Sawa. Ncheni mwate niko na Safaricom brand remix. Naende gukuorokia subscription ye yao chisingire ngikonacho. Okay. Ngagire to motegeri gakubwatie omocho koyo na bakonyora nga kwa mokonyire gose ya mokonyire egere okonyora ngo muntu na subscribe credit go kigo cha butoka atamanyeti igota baise ko balaumu okay ekero togendrete ncheringa mune yo chitekano chonsi cha chirega iga mwancho motegereri tima itinga ayabona watumire message yago go chaga abantu okoranga mbatagete credit yake lakini rende magendrete gutuma nagotebinga onye gutegete konyore credit tubata studio genda system yago ne yakoboko matasta 544 ash genda option 2 ebwate data double kero wachire option 2 omanya otome goso send ekorentere chi offer eri chi data oganeti ogore korengana no kugani kwao gekerengo gechi data otagetekero kwagorire korentero option ye wakana na M-Pesa gose na airtime obeke ekero ya korentero message nere ego confirm linga kwagorire data double ine rantagete forward go chase number ya SMS 0791088922 number yoni gere 0791088922 egere morini na bwate credit ya igase studio akwa abategereria ntebi 10 abatangani abo bagotuma ekero tokogendra ni chinkwana chito ndarachi kuboli bigo chisimi chiga cha bategereria kando ni campaign iga mubwate ya data double timetinga bitambo kiro kibiri mwairire gose koimukia inubuna company ya Safaricom erigo konya batecha abagotumio mutandao o Safaricom asorongore igaru iturwa gusigo tete kumanyanga ki bitambo kiro abantu abigomete gukwana nabantu bagusi abone go tori gusi no motegerero totegerete no mugusi bitambo kiro mbiri mwairire no ubuna company ya Safaricom kando na campaign igamubwate ego konya bateja baina sorongore igaru gusi liswali neligia ebitambukiro nebinge tobwate naende muna mwanya getinge kagerete mumanyete nga Safaricom ngero ke yamwire gokora egento ngokorere no moyo yomo waretirega iga medical camp ni twabegete bosonga iga ndo tukaira Nyamira aya chiduka njiroro twaigwire chikoro ku authorized dealers nyokore gusi no maete sune kanto bwate duka mugonga ndo bwate duka utamboke bosongo ende kemera otiro ike kebirigo waende mbaka ikonge onjokana no ende keroka ine njira ya moyogo temanga ki kero mtejo itwate getobo konyi bwa Safaricom umuikerange na ende nagoteirie bibinde under Safaricom Foundation M-Pesa Foundation abana nkwira tole skuru kokonya tole enjere nyinge hao na ende twate birenga ki ndorakura ntogenderete okay ekero bono mogendrete nchiringa buneyo nimba teri boli ndindega igantegete kuboli ki togendrete ne chinkwana cheitunga ibuna twate abanga bona igoma ite kerigento kyabere digital abakenya babere digital ekero abakenya bagendrete ko ba digital enchiringa bune yiga inchira kimo kwena kibuna ondetayo gochigotigara isi kunga kero umuntu abwateraniwe tobe digital asobwamo okay mbiya mono na indo ise koligereri no ene network yaito tokasaine kona corolla out twachagete na gatuji njiri charenge katululu muri kamwezi tokasuka kidogo tokabaretere simi yo gwakana ngorangora intention ya renge ngaki tonakoba on board network ere very stable 4G to roll out over 17 5G yo kano ere gusi gusi ya renge ntangani ese chikaunti chiri cha benefited na 5G bono kotika ko ba abateja chi zawadi mune chitokasene koru into abanyene ntogendete korosie system yaito emetambo yaito ebe strong ebe stable kubasomi utkona mugaso tokasene kubasomi tokasene kubatebi kerotete gento gete chisimi chaito ngo batole bakane ngora ebine bintu biri tokasene gokoranga ki onde bwensi tayo obwente gotigara mai okay erobya kigima chitekaninya choka igantete kubogoli esimi gose chisimi bere choka chabategerere kitogo chigokora ntumwa totebinga ngo chimore go chengere myaka 25
irabo mutinyo 10 mochi gotumanya ng'ake kero mogochi gochengera emyaka 25 incheraki kando ni campaign yiga ya data double nende mubwate nchira endekero kende mogochi gochenga n'abateja baino. Yes, 0706181822 na 0796988630. Enkayo mogusia leo. Hello. Yes. Tengo. Nale kubolia magani oyiga. Nchiga kogera tikoni manichigo tokoni chibesa chinyinge. Iro tibatara moreka babanye ngoro kibago chibata mane chibesa go chibuka wana ngamba koni 60,000. Ella sirani ya kaka keo kwa. Okay. Hello. Hello. Yes. Nande bwakire buya. Bwakire buya. Onkeni walipora. Nje nale kobolio mogeni oyigo liswali eliyo yonda bolino matunda. No ninje chikoni maninchi ankoni 25,000. Yes. Nkabeka lakini ngasire nambe yemo. Ini fact kibese chikagenda so muntu ono ngera cyenda so muntu najire ko muri yigo bono muntu yali muteja. Bono buno mobisa buno jinjira kibara tobeke buno ntu abantu tobugate kisim. Yes. Yani to nyare ko nyora moibi ngera moibi ai ide kibese muntu to monyore immediate bono ko ende process yentambe nande ko ko muri buno bono igana bonga yani kibese cyane gisirete bosaigo. Okay. Aya, no barabo no tiga batotebi emekori yiga yachire kare kungaina abantu yaba ibere chibesa umuntu akuwakire simi okungaina nganje nyare bechibesa ntiri natuma gochaga abo kwanyoranga umongainiro moirire bakanaonya na se pin ya M-Pesa umuntu iberu chibesa kero kende batete kumanyanga inobune company ya Safaricom nga kimura akonya bateja baino elio mbaba isa ko watrani waneme kori yiga osinga kimo imbitambo kiro kimo imukirigo kyani gose gukora bakoro bega bwachire mbya mono stengo ya mono egetanga ningo tebanga police bali beire bako victims yoko iberu. Yes, I think echinech cases chia report igu bono ntumune company egento togo temekene nenkelinga noko basomia abateje baito batwaro bomanyi. Yes, bagotebanga information is power. Esengencho ise koligeli no enenjere yoko iberu no muntu labda wekoranga Safaricom. Yes, Safaricom waru. Safaricom teri gwakera muteja simie muboli chipini chiae. Yes, Safaricom teko gwakera simie chake gotei bataga igabataga. Igo bono na inde muna nabate chiduke chicheito twarosiri twabareteire mbakange. Yes, umuntu gagwakire simia gotei ngan Safaricom akakoru okomote ikorati gake igeduka nerere gaiga mogonga. Yes, sigangende ogambe no omundu mu Safaricom. Okonyoranga many a times na ndo motebigo na bagukorera gukorama onyorenga kwamanyire ngatari mundu mu Safaricom muri. Speaking of ogwo wakiro kwesimi kirokene motege nataka kumanyanga ekero Safaricom mwenye kumwakire simi namba kiye mugutumia. Okay. Kabla ntaraba enamba mbarororo abateja umuteja narabo tebire ngera atumete kibesa kikagende se nambenga bono ndete komo tebinga ntobwate eservice korukwa hakikisha. Yes, hakikisha nege swahili gagotanga kuramanya ogotwara umanyi utaratuma chibesa chiao kero gotuma chibesa. Yes, ligererie so gotuma gochi nyonzi tengo gote yomotomere chisiringi 20. Yes, muboli enambe yene yawe lietanga kiekondetera bono kabro tarabate pin eli M-Pesa na bokomanyanga chibese cheke maene na assistant chigo. Oh, okay. Aya enamba ya Safaricom. Safaricom ngakiende na bego gwakire simie koboli naki umuntu nara igokoro ku gas milio tomachibesa gochabwote batai yarenge gotomera. Yes, lazima togwakire simi tokoboli ngaki neke maene enamba Safaricom mwe gotumie 07. Yes, 22 00 00 000 0722 000. Ine namba yoko wakeruko rubosongo kuruanda onsi Kisumu Nairobi Mombasa nyore Safaricom yake simi ine namba yesimi igotobwatete ya moyoka igontete kumanyi ko boliria bategerete nende bara bateja baino ba Safaricom nga kando ni campaign yiga ya data double unabona muguchi gochengere myaka 25 naende mubwato buya bonde bwensinjira nere mugo chenga amona bateja baino
Sengoli swali elineligia. Safaricom no manyete teko bate gokibateja babo. Yes. Lakini boni gamna tolese studio ntora twara mo promotion yende tobwata igega tora batebi boni geire rororo ne ya data double ende ge gotoka na batoko bate. Okay. Tima thingi ngana yino yo mwali nileria sengencho chiteka ndo chiachire alafu credit abantu batumire gaiga abantu mbare ba participate ase umuruburi go data double ngagerete chinambe chiga inachigo cyane gucyase morin egere awatende haki engana yino yo mwali morin buna tora kwana ngana yago yo mwali nererie. Okay, engana yo mwali onda tebya ba tegereri baito let's be careful. Yes. To avoid kupigiwa simu then unashika simu unaambiwa finya hapa. Let's try to avoid vitu kama hizo. Be careful ukipigiwa simu kama ni from Safaricom vile Eno kametuambia ni 0722 000 namba endete hiyo ora akeru na Safaricom okuboria maswari bunayo ebintu bune ebintu bwate ase system yaito ngitoro tora akuboriri naende tuibwate. Yeah, that's all I can tell our customers. Then pia to participate kwa hii data double una mwegun star 544 hash option 2 continue subscribing, ingia TikTok, post video, post picha bintu bune ebyo egoki. Yes. You can buy as many times as possible. Yeah. Okay. Yes. Mbiamono aende mbiamono asoko totwara iga Kiss FM. Yes. Twatere mbiamono asoko togenia bono ntu to muna Safaricom no tole na inu mugasona butuko ebintu mbono tochagete bono moteregete ebintu mbono ai kwanza baka kaumotinyo ikomie akonyoranye ebintu bya Smile mbiamono sana sako tonyora chinga kina goikaiga se studio gosemia bategereri baito igoro ye campaign iga ya data double na mayali company ya Safaricom ebwate egocha se abateja bae ekero turabaganisha kende na ende kamuranche nabo mugocha mwancho mwategereri nyara mangana mayasenjira yo wenge ye chinsa isano chabaro mambi atumanya kwirana aserundito ya kabere yo muruburi bwegeti cyari tukeriga ya Alamisi TBT. Kisii FM enka yomugusi. Kisii FM enka yomugusi. Kisii FM enka yomugusi. Kisii FM enka yomugusi. Aya namangana magia